Entonces fuimos a gozar el día y esto es lo que cogimos. Este es el regalo mío para retirar después de 20 años. ¿Cuánto pesó? 192 pesos. 700. 192 pesos. ¿Cómo es el apellido, el nombre? Imbasciani. I-M-B-A-S-C-I-A-N-I. Ok, soy italiano. Es italiano, pero nací aquí en Santurce. Ok. Sí. Felicidades. Gracias. Ponerlo en el periódico. Muchas gracias. ¿Cuál? El vocero. El vocero. Y que salga hoy mismo, está mañana por la Recogimos la foto ya. ¿Sí? Sí. Ok. Permiso.